Görüşüyoruz bu aralar. Sizden izin istemeye geldim. Ne izni? İzin verirseniz İlhan Tepeli'yi tek celsede gömeceğim. Bize ne faydası var bunun? Bunun adını koyalım. Siz derseniz ki bedeli şu kadar para, ben size onu takdim edeyim. Yok, işler aksar derseniz ben o kifayetsizin işlerini de yürütürüm. Düşündüm diyorsun. Düşünüyormuşsun. Haddim değil ama bıçak da kemiğe dayandı. Böyle olmuyor. Sür tarlayı çık dedim İskender kendi kendime. İlan olduğu sürece karnının ağrısı geçmeyecek. Yediğin yemeğin tadı çıkmayacak. Şu şarkılardaki aşklar ne güzel değil mi İskender? Evlilik başka bir şey ama. Sorumluluğu var, zorunluluğu var, rutinle baş etmesi var. İstediğini yapamıyorsun. İlhan'a dokunamazsın, buna izin vermeyiz. Oğlunu Cihangir'i kaldırsam Tepelilere dokunamazsın. Pazarlık mı ediyorsun sen o kıt aklında? yok pazarlık değil. Aklımda kıt. O da doğru. Ama siz de beni anlayın. İçim yanıyor. Kandırıldım, soyuldum, kazık yedim, küçük düşürüldüm. Bir cezası yok mu bu çektiğimin? Bu para niye geldi? Ceza bu işte. Para kazanıyorsun. Kâr da zararın kardeş. Olur öyle. Dünya diyeceksin. Yoluna yurduna bakacaksın. Biliyorum ama siz de beni anlayın. Aklım gidiyor duramıyorum. Hiç olmazsa kuryelerine parayı benden çalan iblisi geberteyim. Pazarlığı benimle değil İlhan'la yap. Ettiğiniz haltlar tezgahıma dokunursa o zaman kim ölür görürsün. Dünya diyeceksinmiş. O dünya günü gelir. Şaha da, vezire de dana güttürür. Sen de onu bil.